Hermoso cachorro, ¿sí? Es precioso, juguetón, pero crecen rápido. No te duermas, hay que enseñarle desde chiquitito una pequeña disciplina para que él sepa qué es lo que está bien y qué es lo que no está tan bien. Para que él vaya siendo sociable también, vaya aprendiendo y vaya trabajando las cosas que tiene que hacer. No te duermas, hay que enseñarle desde chiquitito ya, jugando, ellos aprenden un montón y van a disfrutar juntos.